Inyuma y'ivyaturikiye ku Musaga mu minsi iheze hari amasoro kandi atari makajeje kuvugira ku Musaga mu mwanya uheze. Ayo masoro yoba yavugiye ahari bariyeri y'abapolisi. Abanyagihugu bo bakavuga se ibi vyoba ari intambara canke nakajagari mu gipolisi. Abandi bati ese Uburundi buragana he muri iki gihe, cyane muri iki gisata kijanye no gucungera umutekano w'igihugu. Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nomboresha kuri yacu kandi yanyu Muhuza TV. Numwanya tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu cy'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri byinshi bitandukanye, cyane ko biriko biravugwa mu bisata n'ubundi bitandukanye, harimo nk'igisata cy'umutekano ndetse n'igisata ca politike. Ndabaye kaze muri ano makuru mwe mudukurikirana muherere nga mu gihugu cy'u Burundi mu ntara zose zigize igihugu, abari mu bisagara bitandukanye, abadukurikirana baherere mu bihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko, abari ku mugabane wa Afrika ndetse n'abari mu makungu ya kure, mwese ndabaye kaze muri ano makuru. Bamwe bati ese tuvyite intambara y'abapolisi canke nakajagari mu gipolisi, abandi bati Uburundi buragana he. Reka tugaruke kubijanye n'amasoro yavuze ku Musaga. Ku munsi w'ejo humvikanye amasoro atari make kuri bariyeri y'igipolisi iri ku Musaga i Bujumbura. Abanyagihugu bahegereye bagize ubwoba budasanzwe igihe havuga ayo masoro, ariko vy'ukuri ngo ni imigwi ibiri y'abapolisi bariko bararasana. Reka tugaruke ku ntandaro ya vyose. Ku mugoroba w'umunsi w'ejigenekerezo 16 ndamukiza uyu mwaka wa 2026 aho kuri bariyeri Musaga hira abapolisi barebo muri PCR, no kuvuga igipolisi kijejwe uruje n'uruza rwo mwibarabara. Aho abapolisi bari barongowe na Colonel Niyuhire Apoloni uyanagwanye kandi muri CNDD FDD. Muri ayo masaha rero ni haba abapolisi bafata umunyagihugu yari mu modoka, hari ivyo atarakwiza mu mategeko. Abapolisi baca batangura kumusaba igiturire kugira bamurekure, ariko bamuca amafaranga menshi nawe yumva ntayo ahava ronka. Dusubira inyuma gato, umunyagihugu yafashwe n'abapolisi akaba asanzwe kandi ari umugenzi cyane wa Colonel de Police Elifazi Niyongabo, uyu akora mu iperereza ry'igipolisi. Kuba muzi neza uyu niwe yahoze twari iperereza mu gisagara ca Bujumbura imbere yuko habaho intunganye nshashe y'intara zitanu zigize igihugu cy'u Burundi, ariko yarakuwe mu iperereza acasubizwa mu gipolisi aho yaciye ashigwa mu gisata kijejwe iperereza indani mu gipolisi, ariko nta mabanga ajejwe. Uwo munyagihugu rero yaciye ahamagara umwe mugenzi we Colonel Elifazi Niyongabo, nawe ntiyatevye kuhashika. Yaje mu modoka yiwe yo mu bwoko bwa Voxi asanzwe kandi akunda kugiramwo, ari kumwe n'abapolisi batatu indani, babiri mu mwambaro w'igipolisi, uhundi umwe mu mwambaro usanzwe. Umwe muri abapolisi bari kuri bariyeri yamenye iyo modoka ya Colonel Elifazi Niyongabo, acabwira abagenzi we ko habavye, acagirwa ko yiruka n'undi acariruka. Umwe Colonel Niyuhira Proni nawe acariruka yinjira mu nzu y'umunyagihugu kunyegera. Aho kuri bariyeri hasigaye umupolisi umwe azwi cyane ku izina rya Gasongo, uwo niwe yaciye yatsa umuriro atangura kurasa abonye baje kumufata. Abapolisi bari kumwe na Colonel Elifazi Niyongabo nabo baca batangura kurasa amasoro arasamirana cyane, ari kumwe Gasongo urusoro rwaciye rumufata ku kuboko arakomereka, inkoca igwa hasi baca baramufata bagenda bamutwaye. Abapolisi bo kwa Colonel Elifazi Niyongabo rero baciye binyegeza ahantu hafi ya bariyeri, imodoka barayinyegeza. Niho umwe muri abapolisi bari birutse yagaruka yibaza ko vyaheze, ariko ntiyamenye ko hasigaye umupolisi yambaye civile wo kwa Elifazi Niyongabo acaramufata. Inyuma y'akanya gato baciye bafata n'undi mupolisi bose baca baba batatu bafashwe. Muti rero uyu Colonel Niyuhire yari arongoye ico kirindiro cyangwa se yo bariyeri iyo baragiye. Uyu nawe inyuma yo kunyegera yaciye atabaza. Inyuma y'akanya gato Colonel Niyuhire Apoloni yaciye atabaza muri PCR, no kuvuga ca gipolisi kijejwe uruja n'uruza mwibarabara, ahamagarira hamwe y'inyegeje ababwira ko batewe n'ikindi gipolisi. Ubwo nyene muri PCR baciye barungika imodoka y'igipolisi rimwe abapolisi 8 inyuma baje bariruka bafoye inkoho nk'abiteguye igitero. Colonel Niyuhire Apoloni niho yabonye kunyeguruka hamwe yari inyegeje, baca baramutwara abo bagenzi we. Colonel Elifazi Niyongabo na hamwe biwe bari bamaze kugenda. Gushika ubu rero abapolisi bose baraye mu gashoka police judiciaire, tuzobigaruka ko nabo mu makuru.
Imbere yo kurangiza ivyino nkuru aho umuntu aca atangura kwibaza ukuntu iki gipolisi c'u Burundi cubatse se bigenda gute ngo abapolisi b'igihugu barasane nk'uko ikigeretse ko bakabikorera hagati mu banyagihugu abapolisi biriwe ku kazi bakoze amakosa uwundi mupolisi araza kubasangaho bakorera bitunganijwe gute nawuze ukuntu igipolisi cubatse ngo umwe wese abafise amategeko yiwe yitwara uko abishatse agakora uko ashatse nkuko kandi ari n'indi nkuru tuza kugaruka ko cyane cyane ivuga kuri iki gitero cabaye kuri iyi bariyeri Imuyinga ho abanyagihugu bo ku mutumba Kinazi baratewe umutima hagaze n'ibikamyo vyuzuye ibigwanisho bihagaze ku mutumba wabo imbere yo kujabuka mu gihugu ca Tanzania kuva ku munsi w'Imana uheze hari genekerezo 12 ndamukiza uyu mwaka w'2026 ishiramwe Fokodero ngo na Pacifique rinahazwe gerashiza habona urudandazwa rutangajwe kandi runyegeje rw'ibigwanisho biza mu Burundi hanyuma bigasohorwa bigasubizwa mu gihugu ca Tanzania Niwekane ejo ku munsi w'ejo uheze hari amakuru yagiye habona y'amakamyo 23 yasohotse kambi ya Mukoni yerekeza ikobero ku rubibe rw'u Burundi na Tanzania aya makamyo yari yinjiye mu Burundi kuwa gatanu uheze igerekezo 10 ndamukiza uyu mwaka w'2026 ave ku kivuko ca Mombasa muri Kenya ageze mu kambi ya Mukoni ntigeze apakururwa ejo mu gatondo yasohotse arane kugira abanyagihugu be Muyinga ntibabone ko ari amakamyo menshi agiriye rimwe Je twara tumenye nuko kuri ayo 23 hari ayandi 3 yari yiyongerako avuye mu rutonde rw'ayandi makamyo 60 yari yaje imbere maze yo abandanye Bujumbura n'Igitega ayo nawe nyene yari yaje yuzuye ibigwanisho aya 3 acagira ikibazo mu nzira no kuvuga ko mu ikambi ya Mukoni ejo hasohotse amakamyo 26 Amakamyo rero kuri ubu 83 ahagaze ku mutumba wa Kinazi ya makamyo avuye Mukoni yahavuye ahura namwe yahora Bujumbura na Gitega maze yose ahagarara ku mutumba wa Kinazi usanzwe uri imbere gato yo gushika ikobero ayo makamyo yose atonze kwibarabara abariko barava ikobero canke abariko barajeyo baraza barabona izo kamyo aho zihagaze zose zuzuye amakontener y'ibigwanisho byari byaje byitwa ko ari byo Burundi none bijanywe muri Tanzania ku ruyeri rwinshi bamwe bati ese kubera iki imodoka zihagaze Kinazi kugira izo kamyo zijabuke muri Tanzania bisaba ko haboneka abasirikare ba Tanzania baza kuziyerekeza gushika ku kivuko ca Tanga ubu rero zirarindiriye ko abo basuda ba Tanzania baboneka zibone guhaguruka abanyagihugu bo kuri uwo mutumba wa Kinazi barimwo abakurikira makuru cyane biba bibera yano hino mu gihugu ngo vyakwiye mu banyagihugu bose kayo makamyo yuzuye ibigwanisho abanyagihugu bakavuga ko bafise ubwo bakibije bigwanisho vyava bibaturikira ko nkuko biherutse mu ikambi yabaze Bujumbura bagasaba intwaro ko yoreka kuza irabika ibigwanisho hafi y'abanyagihugu mu nzira yo kwirinda amasanganya bagasaba kandi ko mu gihe amakamyo abataragera kujabuka ubutegetsi bwomenya ibindi bibanza buyashiramwo Ikibazo nyamukuru kiguma ari ese ibi bigwanisho biriko birajanwa hehe Ni kenshi bagiye barumva ibisirikare by'igihugu bikorana n'imigwi yitwaje ibigwanisho ndetse kandi ibihugu bimwe bikanashinga imihari igwana nkuko rero benshi baguma babisaba abategetsi b'Uburundi ngo ni vyiza ko botomora runo rudandazwa rw'ibigwanisho barimwo ibigwanisho biza ku bwinshi byitwa ivyo Burundi bikajabuka Kenya na Tanzania ariko mu buryo butangaje bigasohoka Burundi bisubizwa muri Tanzania kugeza ubu amasoko yacu yose yemeza ko bija ku kivuko ca Tanga muti none bigeze Tanga bibandaniriza hehe mbene kuki bikiva muri Kenya birinda kuza mu Burundi aho kubandaniriza muri Tanzania nyene bisanzwe bizoja bivuye mu Burundi ngo batwara Burundi bariko bahenda nde muri iyo mikino idatahuritse Ndako kandi yarandi makuru yarayaronswe mwibanga atari make ajanye nibi bigwanisho nawe nyene vuba azoja habona turasavye Barundi babatanga kudufasha kumenya ivyo bino bigwanisho bibandanya bigeze ku kivuko ca Tanga nkuko twamenye yuko ibigwanisho n'ubundi bibandaniza kuri ico kivuko ca Tanga Muyandi makuru reka tugaruke ku bindi biriko biravugwa mu gisata c'agateka kazina muntu Ku munsi w'ejo hari inkuru twabagijije ko ivuga umnyora dasanzwe yitwa Tony Uwizeye batazira Dume aho benshi bavuga ko hari ibibera mu Burundi bitagira nuko umuntu yovyita umuntu ashobora kuba akurikiranwa ku vyaha hafi 10 harimo kugandagura abantu gutunga ibigwanisha atabirekuriwe kwibisha inkoho guhungabanya umutekano w'igihugu akongera ko yama afatwa agatoroka hanyuma ugaca uyo muntu
yahawe amabanga yo kurongora abandi banyororo, akanabwa kandi uburenganzira bwo gusohoka ibohero aho ashakiye, agataha aho ashakiye, mbere akabasoma mbike y'umukuru w'ibohero. Ivyo bikaba gutyo mu gihe abandi bo baheza umunyororo canke bakezwa na sentare ntibarekurirwe gusohoka. Mbere wa wundi ariko ivyaha vy'agacamutwe akaba ari we yirirwa arahohotera abejejwe n'amasentare. Umwishinga agahabwa guturubika abatagira icaha na kimwe. Umuntu yabivuze benshi womengo nuguhuguza, nugucafuza inzego canke se gucyoza kubera umengo nibitabaho. Yamarasi ibitito uko ariko vyifashe mw'ibiro rikuru rya Mpimba ayigenga Ngetoni Uwizi Batazira Dume cica kigakiza kibifashijwe n'umuyobozi w'ibohero Colonel Abduru Ndimurukundo. Hari ntahe rero twaronse idasanzwe yafunganywe n'uyu na Dume. Ini ntahe kandi hambaye cyane benshi bakurikirana ndetse bagakuramo n'icigwa gitangaje. Iyi ni ntahe yatanzwe ejo haheze muri commentaire ku nkuru yari yasangijwe ivuga umunyororo adasanzwe mu Mpimba yitwa Tony Uwizi Batazira Dume. Iyi ntahe twereka akarenganyo kari mu Mpimba aho mwicanye azwi nka Dume ahabwo ububasha budasanzwe bwo gucura bufuni na buhoro abo CNDD FDD yanka bari mu inzira karengane zitari nke. Umwicanyi akurikiranwa ku vya birenga 12 birimo kwica abantu no kwibakoresheje inkoho, akagirizwa ko yama yatorotse ibohero agasubira agafatwa niwe kandi aheza akazezwa kurongora no gucunga abanyororo kwidegemje ko ashatse nawe akabikoresha mu gukandamiza bagenzi we bapfunzwe. Ni ntahe igiriti ivya Dume na amayobera. Jewe napfungiye mu Mpimba mu mwaka w'ibihumbi 2017. Uyo yarafise ubasha buteye ubwoba, yagenda akikujwe nabo bita abasekirite, niwe yabatwara ico gihe. Umuntu yagirizwa dossier politique yari arerezwe rwose. Telefone naho kaba gato niho agatunga, baca baza kuyikwaka ngo uvugana n'abatembagaje igihugu. Uwo Dume yarigishije abo basekirite ko umuntu wese afise fone ari ukuyimwaka ngo bavugana n'abari mu Rwanda ngo bashaka gutera igihugu. Twebwe turyamye batuvyura mu ijoro, aho turyamye bagasakambura izo turyamye ko, naho bagusanga uri gusa ntibagusonera, barakurandamura vyose bagata hirya wasigara umaramaye. Uyo Dume yagenda akikijwe kandi n'abasekirite. Harabagenda baramucira inzira haca bamugira imbere, abandi mu mbavu, abandi nyuma. Usamaye bahita bagusunurira ku mpome z'amazu yo mu Mpimba canke bagahita bagutwaraho bita kwisoko, gukubitwa ugategwa indobo z'amazi zirimo umusenyi mu maso n'inkoni nyinshi cyane, bakakurarana yakurekura ahashakiye. Twari tubayeho umutima waravyimbye. Nashaka ndababwira umuntu atapfunzwe mu mwaka w'ibihumbi 2015 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2017 mu Mpimba ntaci yabonye, kuko watuntura kubupfungiye ubusa ukongera kano gatuntuzwa no kuntu uri kutotezwa niyo mihirimbiri. Aho yagendaga inzira zose niwe yararekuriwe gutunga Android wenyene, yirirwa kwica abantu hanze no kwiba abantu agataha ashakiye. Uyu kandi kenshi yarara hanze, aho ubushikiranganje bw'ubutungane bwatwagwa na Aimé Laurentine Kanyana. Aho ntaco mwovuga ngo gihinduke kuko ujyashigikiwe na leta, n'ivyo akora ni yibimutuma. Iyo ushaka gutunga telefone barakubaza ko utagirizwa politike, barakwemerera ko utunga gato ariko ku kwezi waza urayirihirira. Utevye baca baza kuyikwaka kandi ntibagusubize, vyaba biheze. Hagize umunyororo agutira ngo yandikire message abi wabo bakamenya ko wayimutije yagirizwa dossier politique, baca baza kwitwara ukongera ukanakubitwa. Nukuvuga uwo leta niwikoresha haba kwica abantu canke kwiba amahera abantu, uwo kandi akoreshwa n'iperereza baramutuma kunyuruza abantu akabica. Reka tugaruke gato ku ruhare rwa Dume uyu mwigandagurwa rya Juventi Nduwimana. Twebutsa ko uyu Juventi Nduwimana ariwe yavuze uruhara rw'abategetsi batandukanye mw'icwa ry'ababikirakazi b'abatariyanokazi mu Kamenge. Uyu nawe yahenze Juventi Nduwimana ko yamusabira uruhusha rwo kuja kuramutsa umugore, kubera ko Juventi yari muvyara we iperereza ryaciye kuri Dume. Niwe yahenze Juventi kamusabira uruhusha directeur yatwara Mpimba. Juventi Nduwimana nawe ntiyamenye ko agiye kwicwa.
Dume yaraje aramutora ngo aramusohoye ngo nuruhusha yamusabiye. Kumbe hari imodoka y'iperereza yari murindiriye. Ijisho ryabaye iryo. Haciye iminsi Dume yaje muri chambre bita Safisha yivugisha ngo Juvenal aramusabira uruhusha ngaje kuramutsa umugore ngo none yahise yitorokeraje mu Rwanda. Ishatweretse ko yamwishe nuko yahise afata impuzu n'ibindi bintu vyose vya Juvenal w'Imana abigabira abasekirite bamugendanira. Nuko Juve azimangana muri ubwo buryo. Dume kandi akavugwa mu mabi menshi n'abantu banyuruzwa aba arimwe kuko ntabwo apfunzwe urya ngo barungitswe harya kugira ngo baze bamukoreshe ico bakeneye. Ngo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya cyane avuga kubijanye n'umutekano. Ufyonde subscribe canke sabone niba utarafyonda ko kugira ngo tujucikanwe nadushikiriza usangiza no makuru bagenzi babo bari hose kugira ngo nabo baje baramubambira bashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu cy'u Burundi hanze imbibe z'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure byose nimuze gucikanwa. Nemwe kandi muri aka kanya turiko turabageza ko aya makuru hanindi nkuru dujeje kuronka y'amatohoza yakozwe na radio RPA avuga ku rupfu rw'umuhisi umushikiranganje Gabibo Gaga bo batangaza ko atari isanganya ahubwo yishwe harimwe mu bimenyetso bajeje gutanga ndetse n'ivyatangajwe na radio haguruka byose tuza kubageza ko mu mwanya uri imbere no Mpuza TV Imana bahezegeye ibikorwa byanyu vya misi yose muriko murakora.